ডকুমেন্ট ক্লিয়ার করুন, এরপর আইয়া পড়ুন ওইখান থেকে। আপনার তো একটা I card ডকুমেন্টও নাই। ও, ওসি সাহেব সব হয়ে গেলে, হ্যাঁ, আপনার একটা proper I card নাই। তে কেমনে আপনি কইতাছে? এটি কোনো ইয়ে নাই। আধার কার্ড লেগে জমা দিয়ে রাখছি তো। না। না, না, এটা দিলে কি করবো? আমি ফুলা আনি লেগে থাকো তো। এই কথা কই, এখন কই, ওই লাভ হইতো না। পোলাপান, পোলাপান না। এটা কিন্তু ভারতবর্ষের আইন মানতে হইব। আমার আইন ছাইন দেখাও না। আমি আইন ঠিক আছে বুঝি না, আমরা গ্রামের মানুষ, আমরা গ্রাম না। কেমনে করতাম? জাত পাত ধর্ম দেখে লাভ হইতো না এখানে। যা আছে আইনে যা আছে করতেই হইব। সরকারি ভাবে যেটা হইব, হইব। এখানে কোনো এই, চলো। Senior bisi. Rupon Rai hingke no senior section o. Mane high school ni headmaster, ang pore pro mon headmaster. Senior bisi. Amo investigation, photo photo. Photo photo amo. Photo photo investigation ma khaina. Class 1 to botte de. 1 to more investigation ma khaina, photo kaham boina de, thangko. কোনো জায়গায় যাইও না, এসপি আমি কল করে দিয়ে দিছি, এসপি আছে। কইতে পারো না তখন? তখন তুমি কইতে পারতো না? কইতে পারতো, কিন্তু কইছো না। আসল ডকুমেন্ট তোমার যে নিয়মে আছে, এই ডকুমেন্ট এরা দিয়ে দিছে। তুমি এখন ফাঁসছো, আরামসে তুমি পাইছে গেছো। আমি কইতেছি না, আইন কইতে আছে এখন। আইনে কইতে আছে তুমি ফাইসে গেছো এখন। রাম সাম যদু মধু দোষ দিয়ে লাভ হইতো না এখন তুমি। পরিষ্কার। ডিপার্টমেন্ট কোনো সময় ভুল করছে না। ভুল করলে তুমি সংশোধন করা লাগে, তুমি দৌড়ে যাই গেল নাকি রে? এটা তো আমার, এটা তো আমার, এখন দেখবো কি রে? তখন দেখছো নাকি রে? আমার তো আফসার স্যারের করা উচিত ছিল। Nwng sadharon gas boy booking khaimani si document nangra. আমরা কোনো দুশমন না কিন্তু, বুঝেননি? Phaiwi phatar hani phainai Bangladesh ni phainai no chwng tini Rayo VC ni under o khoroksa no chwng roi rohorkha. Omo ni tabuk police rok ni yago chwng yapharkha. Tei bo omo obhijan choloi tongnai. Je paya sak jora chwng omo hai khe samung khlainai hinwi tangori khawi tiyar wngkha jak. Chini loge tongo block committee ni chini president borom gwnang Subudh sir tei bo oro ni joto YTF rok tongo. Omo hai khlaiwi tini chini oro ni thana ni staff rok phai sok phaijak. Ulai bono tini chwng mankha. Mawi police ni thani chwng yapharkha. Bwskangni salo bo chwng omo hai khe obhijan cholainai. Je ma paya sak jora chwng khlainai tabuk chwng twlwi twlwi yapharwi rohorwi gari o box hai chwng yakarwi rohornai. Omo no sawi social media rok, potro potrika rok, sobar rok kintu gorom khalai to, Bangladeshi khai to. Kintu suru suru kok baiya. Jene koyek salo salo se karo chwng neta, MLA rok no nugo, podre por salai. Kintu mo hai khe direct no ground no phaiwi omo hai khe chwng hai khe samung khai khe belai khe chanai. Omo no se sara Bharatborsho o no cholai tongmani bisi Tripura rajyo ni chwng tabuk Rayo kami Kila sub zone under o chwng omo hai khe chwng obhijan chalok tongo. Miya bo khaiwi tini bo khai, miya bo baksa kharjak, tini chwng khoroksa tikhlai thaikha. Omo no ang koinai tini neta, MLA, montri rok no nwng direct no omo o phaiwi, field o phaiwi, ground o phaiwi khaidi. Chwng o mai dongo, sobar o simi borom khaima bai wngya. Hambai.